đờ nẹ đờ miên con tiếng lai miên miệt đa bay đa chia đâm phong ơ ca chia ông quanh tâu hong nẹ mô ta sa phi kẹo vẹt tàu a ra ha tàu ca sa nẹ mô tịch cả việc tàu a ra hạ tàu sam ma sam con tha sa niệm mô ta sa tịch cả việc tàu a ra hạ tàu sam ma sam con tha sa ri kệ ri ya nam ma sa ca thoại bông công nay nhom prakà ro na cho miên để phán nào về cả việc tao xa về cả sang nào về cả việc tao xa về cả sang khổ dây và phát để phán nào về cả việc tao khổ mày chạy phát để phán nào về cả việc tao xa về cả sang khổ dây thì chẳng chặt ta rê bồ rê sa dù kia đi a ta bồ rê sa bồ kê lia ê sa phê kê vê tao sa vê ca sang khô a hút này yào ba hút này yào tia khê này yào anh chất lê ca ra này yào a nốt ta răng thôn nhân kê tăng lô ca sa tê tăng sốc phạt đệ phán na tì cô na sáng gió tăng sông khen sẽ ra xa nẹ mía mi tăng chắc sông khen ý mê hê sa ca rê hê a phi phô chà yì mi nhóm sốm nạ ma sơ ca lực hạt tha hôn sẽ say phong cung con tiên bay chuột ở lô cái lô ca sôm bốn con cô sơ hỏi ban đó dân nhóm na bình bò sma thi a ria đôi chân lạc xa thông tu liên sôm ai công chạc bóng áp bà mẹng con tiếng lai ở chia chân chạc ngay đầy hòn rai công bay miên đời công lăng áp
ពញ្ញាលាជាប្រធានកងពញ្ញរស្មីមានកុំមានមួដោយគុណណាមសិកាត្រៃរតនាប្រសើរគួសូមអានិសង្ឃនោះតបថានិព្វានអង្គសូមអនុមោទនីបាទសូមក្រុមជើញបែរមកទៅប្រសងទាំងអស់គ្នាបាទ ยังตั้งจัดดังใบสมาเตียนในจิตสารถึงอ้อเนี่ยแบบโอกาสแม่ยังผ่อนเตวิสองวิสองรักขันนัตถายะเตสารเนนัสสะปัญจสิลานิยจามแม่ตุเตยัมเป็นแม่ยังผ่อนเตวิสองวิสองรักขันนัตถา เตสารเนนัสสะปัญจสิลานิยจามะตาเตยัมเป็นแม่ยังผ่อนเตวิสงวิสงรักขันนัตถายะเตสารเนนัสสะปัญจสิลานิยจามะ เนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังกิจฉามิ ธัมเมังสารนังกิจฉามิสังฆังสารนังกิจฉามิสังฆังสารนังกิจฉามิตุเตยัมเปปุถังสารนังกิจฉามิตุเตยัมเปปุถังสารนังกิจฉามิ ตุเตยัมเปธัมเมังสารนังกิจฉามิ ตัตติยัมเปพุทธังสารนังกิจฉามิ สังฆังสารนังกิจฉามิติสารณะเกหะนังปริปุณณังอะเมภันเตปานาติปาตาเวระเมณีสิกขาปะเตังสมาทิยามิปานาติปาตาเวระเมณีสิกขาปะเตังสมาทิยามิ อัตตเนียเตเนียเวระเมณีสิกขาปะเตียงสมาทิยามิอัตตเนียเตเนียเวระเมณีสิกขาปะเตียงสมาทิยามิกัมเมสุมัชฌาจาระเวระเมณีสิกขาปะเตียงสมาทิยามิกัมเมสุมัชฌาจาระเว
สุรามีระยะมัจจปมาตฐานาเวระเมณีสิกขาปะเตียงสมาติยามิ Imani pancha sekha patya nisadu kang katva apamate na naja kalang samara kheta peang. Ame apante. Sailena sokatang yante, sailena poka sampatya, sailena naputang yante, tasma sailang visao te ye. Tô anh à, đã nhóm Prakarana thơ hơi. Prakon, Prakho, Prasang, Chia Mạch Cha Song. Prakon, Prakho, Prasang, Chia Mạch Cha Ot Nau Tô Nô Đọc Nhóm. Prakarana, Samanta Chakavale, Hatra Kachanta Tevata. สัทธรรมแมงมุนิเรจะสัสสนันตสกมกตังเทวดาเตียงหลายក្នុងจักรวาลเตียងหลายโดยจุมวิญโจมกประชุมគ្នាក្នុងទីនេះចូលស្ដាប់នៅព្រះសទ្ធំជាធរអាចឲ្យនៅសួរនឹងនៅពៀនជារបបប្រាវណាវរណញ្ញាជាស្ដេចនៃអ្នកប្រាជ្ញ วัปปะตะปะเดปิยหายัสสะปะสัมปัตติสัทธิยาสัปปะตุขะวินิยสายะปะรัตตังโปรทะมังวะลังวัปปะตะปะเดปิยหายัสสะปะสัมปัตติสัทธิยาสัพพะเพียวินิยสายะปะรัตตังโปรทะมังกะลังวัปปะตะปะเดปิยหายัสสะปะสัมปัตติสัทธิยาสัพพะโรกะวินิยสายะปะรัตตังโปรทะมังกะลังโสมปะกะรณาเตียงลาย ที่มันจำรานในประประจีจะยับแมงกลดำใบกาปีบัญชีนวิบาทคือสิกดอันตรายเตียงพวงดำใบหนึ่งบานสมรัยนสมบัติกรบยางดำใบหนึ่งยางตกยางเพยยางโรคตึงลายอวิเนียบัตเตาอง ตัณฑ์เจตนาสัมปสังจำรานประกาศต้องเอาเขียนว่าสมานโมตนีนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโต สัมปทาสนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุถังสรณังแก่ชาเมตุธัมมังมิสังฆังสรณังแก่ชาเมตุตยัมเปปุถังสรณังแก่ชาเมตุตยัมเปปุถังสรณังแก่ชาเมตุตยัม เปปุถังสรณังแก่ชาเมตตะยัมเปตถังสรณังแก่ชาเมตตะยัมสรณังแก่ชาเมตตอานุเพียบในกิริยานมัสการถวายบังคมสมอ้อยกงจานบัง ทั้งปวงทั้งสิกใดอันตรายทั้งหลายเจียอันใดก็จลอวิเนียเตสัสสะลายปะนิเทียนนาตาปะทายะตถาคตสัตตะสปารมยาตะสะอุปปัง
Ramaya panchamaha paraja keta sacharya pachama bhavekam pyavakantang chiatang abhinakamanang patyanacharyang Mera vajaya sapa nyata nyana padavetam navaloka taratoam meta sapa bhimme potakane avajatva vesalaya tai sopakaran tam paratang karanto ayasma ananta tera vajakaranya chatang opata ปัตตะเปตวากาตะสัตตะสหัสสะจักขวาลัสสะเทวะตังสานัมปะเรกานันตยะยะเวสาลยัมปะเรโรเกมนัสสะตะภิกขะสัมโพตันตะวิธัมปะยังคัปปะมันตระเตียง tan tang phanamehyani de bhuta ni samagata ni pomyam talakhetathagatang devamano sapojitang bodhang thongmyang sangkang misavate anto yasano pivatao yakane vatyasende phansanang Nyan chan ta ra tan ta vima tan ta ta sa khang sa pa ta sa ta cha pa pang kan cha na pa sa ta e va mi a ti ka nong Tan tan phen na me he me tan cha sa pa lo ka smang mi a na san pi a va ye a pa ra ma nang o thang Hiyatang averang sampatang tatanjaram nisan nauvya sayang nauvya jyavata savikatamato etang satang atataya pramametang Atatang janupakyam asailavata sanena sampanakame savinayakadang Yang panare tay tay upe de yang cha kuma egeri chia hara savanna patava papia sa tang tang savanna patava papia sang de ya chakata vihare motiva sang ya brahmana veda kosa patame te mena mote Tapo dhyanang nama tapo dhyaya namo vimotanang namo vimotaya imang sabaratang katva moro charate esana apedayang chakumang Naupadava papya sa tang tang namasa mihara savannang padava papya sang daya chakata vihare muratang ye priyamanang Te me namo te jamang palayanta namadapo diyanang namadapo diyan namo vimotanang namo vimotaya imang sabaratang Vyasamekapayi te namo me sabapo diyanang opananang Kara maha vero medyang kara maha yasa saranang kara loka hita tipang kara jatandharo kaudanyo chanapamokhaung Sapo samano samano dhyaro revatara divadino sabitao kona sampanno anau matyasai janatama patama loka pechotao Rathai patama tara sadasara sumedho apadipokalo sajyata sabalo kako payatyasai nariya sapho atatyasai
Tia say tham na to sa ta tha sa ma lo ka ta sa cha va ta tang va ro pa sa cha va ra to pa to vi pa say cha an na pa ma sa khai Sagadhyaya ka kakusanto sadhavya hao ka niya ka manoranang cha hao ka sapa sarasampanam Chapong ka vo yanto ni matang avamang ka lang cha yo cha mandiya pa sakana sasanto papang Akantang potia thomia sangkhya nopia vena vinya samanta tokha pata jana tokha vaya pata jana vaya sauka pata ตัสสะเปปะปะนะโนเอตาวะตาจะอะมะเหหะสัพพะตังปัญญะสัพพะเตงสัพพะเตเวนะโมตันตัสสะปะสัมปะติสะติยัง Thiên nhà xây lãng ra khăn đa xa bà tiê phía vân nia bê ra ta hàn đa kè chân đa tê vã ta kà ta xa bê bò thiê bà la bà ta bà chê Thành anh chà tê chê nà ra khăn bò tiê mi xa bê xa mê hà kà ra nê kà hô nia thao hê ta yê xa bê bà nê nàng bò rê tùa bà ra mây xa bê Thì mô tâm mạng ế tê nà xa chá vai chê nà hôn tê tê chê dân mạng gà lương chê dân tàu bù thị dân bù lê xa chê nàng nàn tư vô tê nô ế văn Chê yá sơ chê dân mạng gà lê hà bà ra chì tà bà lăng kê sê sê bà tà vi bà gà rê hà bì sê kê sà bà bù thị nàng á gà bà tà bà mò tà tê sô nè khá tăng sô mạng Tăng sơ hò tê tăng sơ kê nò sơ mơ hò tà chá sê yá tăng pram mà chá rơi sô bà tia kê nàng kà yá kà măng viê chá kà măng Mano kamang panetita patya kena patya kena nekatva nalaphantate patya kena bhavata sapamyang kalyang mangkodang puang Rakhanda sapate vata somte vata tang ok bay bay rasa nơ nang sapapotia no pia venya dai a no pia nai prapot chimachang Mie no pia venya dai a no pia nai prathoa tang puong sapasang pia no pia venya dai a no pia nai prasang tang puong satya sa thay Tiếng lại cho miên đoan nè hỏi bàn sắp cá sắp về đi Phật thầy yô khá lê tao tô sa Phật thô khá mẹ tô tăng mẹ mang thom mê yô Tô sao thom mô khá mẹ tô tăng mẹ mang sang khê yô khá lê tao tô sao khá mẹ tô tăng mẹ mang Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Mà lần chơi anh pram nẹ mất bà, tầm nàng pram nẹ mất bà. Mà nẹ mùi chơi anh pram nẹ bà. Mà nẹ mùi mất bà chơi anh. Chơi anh chô bà kênh được bỏ, mà nẹ mùi mất bà. Bà nẹ mùi mất. Bà, nẹ pram nẹ mất bà.
và sô mạng đồng mô tiện ni. Lấy dân riêng Asana kể Asana mũi mà đón phó ngày đang đạp ôn ôn sổ thôi cho đạp á sốt bố hết này tin lùng mà và lấy và lấy dân nhóm mẹ riêng kể tế sạc sổ thô hỏi đạp vinh ôn ôn miên đó mai bây giờ alo, nè lời tâm rom ông kru tham mặc thực, niệm môn mật đó, dạng nhiệt nhôm bột bò sạt ngọc niết sanh ôn, sốt mang cô là sốt đi, lấy giá này mang cô là sốt, nè, được cùi, cùi này mùi đỏ mùi. Som anamotania, bon katanatin samaki, weberkin prasang, kung cham prevasa, no wat sakrim, kum sakrim, stroprasat balang, kat kumpung tom. Knum prakarana at ma pip, yung knum tang ok near, chikrom kangi, ni onka, putasasna, and baika, obrom ni kampuchi, hakata po oko, bans rostrul, mulmatek near, putlam kambiti, bon katanatian samaki, vapor kim prasang, kung champrevasa, nuknong wat sakrim, kum sakrim, strok prasant balang, kat kumpung tom, asrai hat do the bambrokin, nung chumrip chun kangler, som korup nimun, nung anchun, prehat de chikun, nung yit nyum putaborisat chitchangai tang ok, chorum oi ban chran koko. Cám vị thị bồn, thằng ngày sáu, bí cát, khai cả đặt chân nằm rốn, Phật tử sạc ra bí Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Đoàn bà đê rô bà tê sao viên sao chạp bộ bê
ចកតពញ្ញតាអតសម្មាបណ្ណៃតិចេតមិងកលមតមិងកិរិយានៅក្នុង ក្នុងការមុនមួយកិរិយាតំកល់ខ្លួនដោយប្របីមួយជាមេកលដ៏ឧត្តមពីឧស្សាហ៍ចាញ់ចាសសពញ្ចវិនិយោចាសសេខេតោសុភាសេតាចយាវិជ្ជា ដោយច្រើនមួយសិលសាគឺសេចក្តីឆ្លៀវឆ្លាក្នុងហថាកម្មនិងក្រហមមួយវិន័យដែលបុគ្គលសិក្សាដោយប្របីមួយវាចាដែលបុគ្គលពលត្រឹមត្រូវមួយទាំងបួននេះជាមង្គលដ៏ឧត្តមមេត្តាបេតុឧបាទានាងបតតិរាសសង្កេហោអនាគលា ตัมมังกะละโมตัมมังกิริยาบํารานุเมตตามวยกิริยาบํารานุ3ดามวยสิกใดสงครัวดอลบนตัมกิริยามวยกาเนียทั้งหลายได้มันจรบอกจรบอลมวยทั้ง4นี้จีมังคลดอดอมเตียนนังจะพร ចញ្ញាតិកានិងចសង្កេហោអនវជានិកម្មានិអេតមិងកិលមោតមិងកិរិយាបរិជាកិរិយាប្រព្រឹត្តនៅធម៌មួយក្តីសង្គ្រោះដោយញាតិទាំងឡាយមួយការងារទាំងឡាយដែលមិនមានទោសមួយទាំង4នេះជាមង្គលដ៏ឧត្តមរតីវិរតី จะแสงเยโมอาปมาโตจะทำเมโซเอตัมเมงเกลโมตัมมังสิมันเตรกออกน้องบาปนังกิริยาเวียจาบาปมวยสิกใดทรงรวมจากกิริยาเพิกเนาตึกสระวังมวยสิกใดมันเตียงลายมวยเตียงใบในเจียเมงกอลดอดอม ចនិវិតោចសន្តតថេចកតៃមេសាវរណេតមិងកិលមោតមិងរោគចំពោះបុគ្គលដែលគួរគោរមមួយកិរិយាប្រព្រឹត្តបន្ទាបនៅខ្លួនអចំពោះរបបដែលមានមួយភាវៈនៃបុគ្គល ដែលអ្នកដតីធ្វើហើយដល់ខ្លួនមួយកិរិយាស្ដាប់នៅធម៌តាមការមួយទាំងតាមនេះជាមង្គលដ៏ឧត្តមខន្តិចសាវេចាសត្តាសនង្កាលេលធម្មមេសាកញ្ឆាអេតាមមង្គលមោតមិងសេចក្តីអត់ធន់មួយភាវៈ នៅមានមួយកិរិយាបានឃើញបាននៅទាំងឡាយមួយធម្មសាកញ្ឆាគឺកិរិយាសន្តានានៅធម៌តាមការមួយទាំងបួននេះជាមង្គលដ៏ឧត្តមតបោចប្រាំចរិយញ្ញចរិយសច្ចានិទេសនាង ចេកិរិយាចេតមិងកិលមោតមិងកិរិមន្ត្រីយាមអត់នៅបាបធម្មមួយកិរិយាប្រព្រឹត្តនៅធម៌ដ៏ប្រសើរមួយកិរិយាអរិយសច្ចៈទាំងឡាយមួយកិរិយាធ្វើឲ្យជាច្បាស់នៅព្រះនៅពានមួយ មេកលដោដំផតសលោកធម្មេចតាំងយាសនកបតិអសោកំវិរិយចង្ខេមំកិលមោតមំចិត្តនៃបុគ្គលឯណាដែលលោកធម៌ទាំងឡាយពលត្រូវឲ្យមិនរំភើបញាប់ញ័រមួយមិនមានសេចក្តីសោកមួយមានទូលីគឺរាគៈទៅប្រា
Sôm ăn một tình ý. ក្រោបឈរទាំងអស់គ្នាទៅណាក្រោបឈរហើយលើកដៃសំពះគ្រប់
cùng kia bọn con tặng học kia sang khô vi sát thô vẻ rẹt tiền kê này giao sàn tân trí yô sá thâm á lạc bà hay nô con nê hê sa mê tê pa ta á nô sa vô tăng pa nê ma mi bô thiên trê rây sang hê na đô bò rì sàn vi sa chia tê kê này đọc ra xa miền ơn trí rung hoa thái miền bản tờ tư miền kia tê kê lê tiền buông bản xa bóng hai chiếm hai nơi kê ra giá xâm ra đôi con tên lai đôi trăm chia trở xa miền hà xa về toa mạnh miền kê ta chiếm yon prakarana song prapray bong kong na praharaya song dai ko rop som anumutani bong sumru da yam bong ban bong bong Sô mạng nô mô tiện ni Sô mạng nô mô tiện ni sạp bà thó tê sạ Sô mạng nô mô tiện ni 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 chơi nhà bốc bốc bà. Anh mà lấy cái máy. Nắng cái nắng cái nắng. Cần là sôm ăn mồ tiện đi. Saham tay prom an bong kong arot ni sam tat ni Tam
mặt hộ yes
chấm bỏ con này và trái sống mắc ca chấm bỏ bất sang cầm bỏ ăn cầm cầu xa bỏ học con tăng o bỏ ăn mềm bẹt bảy nhà mình đi nhiên hạ xiềng hay đại chiến để giúp bảo vệ bạn này ông ca Phật Sát Na Nam Bay ở bờ rừng này cam bị chia đại chiến bất thông bất thiên khả năng tiền đi mình lấy sông ran po nhiệt nhau xa từ sập bờ rừng say bờ rừng tầng o bàn chơi màu bị tì chết ngay mùi lâu đầy bồn cực nê nà triệt tra bồn nâng trà âm chương dây ta nà bà bình ri móc bình mà xuân nâng anh bà nâng tôn tôi chân tớ bà răng chư nè ô nà bà ngu chân tì chân thà sạp bài nông chân thứ bật ấy thằng ngày nê kê chân thằng ngày sau thì đâu cho nội khai cả đất bí ca nhìn đâu cho cả từ nơi từ bí ca bí rối thì cả trong lâu nhau mới chơi ở Việt Nam ở lâu khóc giờ khóc tạm lâu từ ngày sáu bí ca nát khai cả đất nằm rộng cho sạc bút đất sạc ra bí bán pram rối học sập pram bay trên ngày ngày tỷ bí khai vết chí ca chẳng tỷ bắn mà phải buồn chẳng ấy không trả với nó nè ạ mơ ta ngày nay phong đại khăn nông một đoàn bộ ở con về thật nộp khăn nông phùm gồm phong sinh mà không xung cắt vật cô cổng lần khai bắt đồng bò nhìn đi nên bà đọc nâng ơn gần thêm là tiên xa mà kì đằng hai dấu tay về bà kênh chung bộ bà rạch bà khẩu xăng để lâu quân chăm bà rạch xa ở trái mê nê tì ở ra vọt xa kriêng mơ tập thật nâu phùm ấy nhá phùm xa kriêng chứng không xa kriêm sọc xa bà lãng khát cầm bông thông ấy có tên đại bàn bì âm ca bô o co dân nâng tên đại bà rốc với chỉ riêng rào chân năm lần hai tên chậm mình đạch hay mên năm vô tay sắp băng sắp bay trai dì vô tôi bật kênh chúng buộc bà bị khẩu xăng nơi tì nụ tế thêm chẳng miền ca chay nhầm nào tiên chìa sinh khô bà có đào xa xa nụ xa bà màn chèm một quần nẹ nọ bà trâu đáy nó thả bà rộng trâu đáy bà rồi chân năm bà đi chì ca chúi tâm này bụt tình chạc nâng à nà chạc ấy cầm nâng càng nghe bố ọ cò nâng tay đài bàn bà đào nơi bà giáo xâm rạp cũng chết cái đồ chơi sân cung sát sân à mà giới mấy cổ lưu tây nà bà đài chẳng cách ấy mấy chăm rồi tới chăm cắt chăm ấy tam cả hơi tình màu đào sao hắn sụt lầm râu mà phầy nữa mấy bây nó sẽ tệ tại chép nâng ai bột thiên nó sẽ tệ bột thiên nó sẽ tệ và lươn phê nhớ bỏ nó bỏ hỏi đây khăn phê tốt bắt bột thiên nó sẽ tệ chô là mẹ ra na nó sẽ tệ mà đòn bỏ mẹ ra na nó sẽ tệ mẹ ra na nó sẽ tệ mà đòn chấp ruột bà đòi này nhìn nhóm mấy lư mấy đôi chị bà đòn ấy riêng ngon đôi mà nực đã sai mấy nè bà trông tráng là o và xa tì thề sẽ là sẽ lòng khan mau tì nì yêu ai bà
khán máu đôi sao với ớt miên cam bị thi ấy. Nói nhận nhóm lâu bàn màu ấy, bởi tầm miên cam thi chân bàn màu ấy. Chụp nhận nhóm bình nhận nhóm nào tin đi tay cho bệnh mến. Nhận nhận nhóm này chơi màu tàm là ca chơi đẹp là nâng mà cồng chờ nó nè bò mình sợ sợ bầu ở nguồn màu tê bò bầu ta sra màu tớ bò ông kru bánh nhà bệnh mà này nhìn lục bằng hai thân là tiền đó nhau từ sạc kri mô mất nông nê châu là mà chương tiền bập mấy chân từ mà cồng tiền mà sạc kri nó nhau ai vật cổ ớt ở xa lạ tư và tư ta sạc kri em nâng tư nói nhận nhóm tên hơi đê bò tên vật cổ em tên hơi đê ế mình trong crowd ấy tìm buồn thì đọm tìm buồn thì đọm á ná nhóm nhận nhóm lư ớt bò nâng ai lư thầm mấy nâng ai lưu ta tìm buôn tì đọc bằng nâng tớ bà này bà ai chăm lưu ấy tìa tê mình bà mai bà mô lấy được bà bò đà miên ấy tê kì bà màu chứng bà tạm kì chẳng đà nó nhận nhóm ai ngày nay nâu vật nó kì sốt môn kì thân xa mà kì hai tớ kì bông chân năng đà bà chẳng tớ kò mình bàn nâu nâng kò màu ấy này màu ấy này thông ngôn chàng bà ngon nói mau sẽ lạc thế và tao sẽ tự cầu hôn chào và mau lên nè chân ai nhận nhầm tôi ấy mau sẽ đạp thô tới là vậy nè ngon tao ha ngon nào lơ về bệnh nhà này nhận và sẽ nhận nhầm bệnh nâng men này say cho mùi tham ai nói nhận nhầm sẽ đạp thô đào dục chật tục đại thì cho mình dù y tế pro men cách cầm bị thi bà tỏ tự tiết cầu anh bị chọc bà thọ tế sản năng hái mình hà ấy xâm rạp bê là nghị năng đáy mình ọt tiết nóng đôi bê chứ nè tế sản chọc ọt mình ấy là nghị đôi bê chà rồi cầu anh mình đã đàm chờ năng ai mà lục sru là sân nọc nhìn nhóm màu tì nê chí rạc thla đấy nhóm chỉ đặt là mình ớt chỉ đặt là rừng ấy cho tôi vật cầu ớt đấy chỉ đặt là tập bộ ớt cò nâng ấy nhộm nâng ấy chỉ đặt là nâng tử cổ thơm à nó ơi là ớt dân tử cổ mình điêm đam ấy là nâng dây cà bịt nữa nâ nhộm nhận nhộm mà cho chân dây trăng trăng á nó bị chết bị chiêng ngay thế là chân sầm nay sầm nà nâng đầm bay chụp hiệp snet snà chụp bộ nhiệt nhóm nâng tham à mời ta sầm đầy bật thọ từ nâng ta cả sẽ đập nâng miền bờ màn phía rồi ní sẽ đập nâu tì ní tay tê nô không ấy bộ quần social media social điền nó chia ra nó chôn trong bao màn em ấy nó bảo là tham màu tê nó mình ấy thôi à em nó sao tầm mầm nâng bờ đời à em nâng tử bảo nhận nhau lừ ớt bảo nó ngay chọc lâu rồi bảo chờ thân nhiệt nhôm thợ sẽ đạp hồ hai màu ở hai tăng bị ơi mà lâu nước bàn bao màn ngày mới nơi ta đạp bị đạp bay ngày tết ở đầu cá cái thân nhiệt nhôm nằm khnề một thôi cái thân nước non cồn non ấy nhiệt nhôm non cồn non ấy mở thai lư mở bỏ thai lư đôi chào chào á mở à nó cru ấy bỏ sang lục miền cru ấy bỏ lịch tất rồi còn mấy đại chừng han tu được phật ấy nhầm nhận nhầm lục miền
ครูโจครูจําครูไข่ครูฉน้ําไอ้บ้านយើងត្រូវអនុគ្រោះเนาะអឺជីពោថ្មីយកជីពោថ្មីអឺងាយចាស់ហ្នឹងយកទៅណាយកទៅវត្តកោថ្មីយកទៅសាគ្រាមហ្នឹងទៅណាអាត្មាបានតែចាស់ចាស់ហ្នឹងទៅទូលណាណាអញ្ចឹង អនុគ្រោះដល់ព្រះសង្ឃការពេទ្យនិយាយឲ្យងាយស្ដាប់ងាយយល់ទៅកឋិនទាននេះជាអានិសង្សលៀបរបស់អ្នកបួសនឹងឯងភិក្ខុសង្ឃអ្នកចាំវស្សាជារង្វាន់ជាអំណោយលើកទឹកបតីលើកទឹកចិត្តថាកុំតានទៅណាចាញ់វស្សាហើយនឹង ញោម កណ្ណាមានរបស់លួងលោមឬសម្ពុតកឋិនណាដើម្បីឲ្យបានប្រសង់នឹងអនុគ្រោះដល់ប្រសង់ក្នុងការរួចចាកនៅអាបត្តិទុះកំហុសនឹងបាន 5 យ៉ាងណោមក្នុងអានិសង្សប្រសង់នឹងញាតិញោមដឹងហើយចេះទាំងអស់គ្នាហើយបានផ្លេចអស់ទៅណាបើចាំទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងលោកមានអីមតិទៀតអញ្ចឹងស្ដាប់ទៀតទៅណាញោមណាហើយកឋិននេះយើងដឹងហើយបានអានិសង្សទាំងអ្នកធ្វើបានអានិសង្សទាំងអ្នកទទួលញាតិញោមធ្វើនឹងបានក្នុងបច្ចុប្បន្នឬក៏ទៅអនាគត ចាបច្ចុប្បន្នចង់បានទេអីចង់នឹងគឺចិត្តតអនាគតនឹងបច្ចុប្បន្ននឹងចង់បានបើប្រសង់លោកបានក្នុងបច្ចុប្បន្ននឹងហ្មងអត់ចាំបាច់ទៅស្អែកអីទេណាអញ្ចឹងញាតិញោមហើយកឋិនទៅថ្ងៃនេះលោកបានថ្ងៃនេះហើយរួចចាកនៅអាបត្តិបាន 5 កងដែរទី 1 บ่มันตันมีอานิสงส์กถินตันญาติโยมให้ទៅนิมนต์ទៅณาไอ้ទៅปรับภิกขุผองគ្នាได้นำวัดเนาะนำอวัชชมุ่ยគ្នានឹងទៅปรับក្នុងเวลีក្រោយพัตตกาว่าในถ้าปีปลึมละโหดอลថ្ងៃត្រង់มนต์ទៅณามาในนี้ទៅปรับគ្នាนะโยม ញាតិញោមបើមិនប្រាប់ត្រូវតោះបិណ្ឌបញ្ញាញោមទាំងហែកឋិនយកទៅប្រកេនលោកប្រកេនប្រសង់រួចចាក់តោះហ្នឹងអានិសង្ឃហ្នឹងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងបាន 5 ខែដែរញាតិញោមបាន 5 ខែតើណែបើបានមិនញោម 5 ខែស្អីគេបាន 5 ខែเนาะរួចចាក់តោះតោះអីតោះមិនបានប្រាប់គ្នាណាញាតិញោមណាបាន 5 ខែចាប់ពីយើងទទួលកឋិននឹងទៅរហូតដល់ 15 កើតខែផលគុណ 5 ខែញាតិញោមបានធូ ទី 2 មិញ ទី 1 ទី 2 បើមិនតានមានអានិសង្កឋិនអីហ្នឹងមិនទៅណាប្រដាប់ប្រដាវត្ថុបណ្ឌប្រសង់ដែលប្រើប្រាស់ហ្នឹងយើងហៅថាត្រៃទាំង 3 នោះមានអីខ្លះស្បង់ចពោសង្ឃក្តីអញ្ចឹងទៅណាត្រូវតែរបស់ 3 ហ្នឹងជាប់ទៅជាមួយហើយ បោះ 3 ហ្នឹងក៏មកគិតអីផ្សេងហ្នឹងខ្ញុំបោះ 3 វត្ថុដែលលោកប្រើប្រាស់ហ្នឹងណាមានស្បង់មានចពោសង្ឃក្តីហ្នឹងណាខ្ញុំខ្ញុំណាបច្ចៈហើយបច្ចៈទៀតក្រែងទៅណាផ្សេងបងខ្ញុំអញ្ចឹងដល់បានទទួលអានិសង្ឃធិនញាតិញោមហែទៅហើយរួចចា ទៅទុកតាសង្ឃក្តីនៅនឹងកត់ទៅយើងអាចនិមន្តទៅបានណាចោលទុកសង្ឃក្តីនៅកន្លែងនៅអីហ្នឹងមិនមានទោសមានអាបត្តិអីទេបាន 5 ខែដែរ
vô ta sân cái đây nâng dịp bầu tới gọi bán bạch vô số bằng tới gọi bàn trâu ớt nhóm trâu ớt nâng bàn ấy xe lì nhóm trâu ớt nhóm bàn ấy xe lì chào mà nó bảo nhóm bình bầu ọ có nâng lờ chẳng dịp vô số bằng nâng dịp bầu nè nè mà chốt nè ai miền mùi tiết sang cái đây nó hiện đại vì lời nó hiện sang cái đây nhưng prai ở ni tới phui bần lâu cái nó hiện nhiều phui lâu trâu tận đập trâu ai nâng khai là nghe khai cái đau và lâu phui rồi bù ấy sao tận đập thế sang cái đây nó nói hiện nhiều là rùa chả bán pram khai đà ai rùa chả bán pram khai nó nè na nè ảo yom nó nè đạp tuần đấy bố bàn màn này mà này mà nhớ pì này ngài nâu vào màn tiên bay tiết chọc ấy bố ấy thì bay nà cần nạ phôi chỉnh năng nâng văn thà niềm môn tam cần nạ tư bị buồn oan làng tư đời bình chánh nữ về cha chia a cặp bây giờ vô hà rồi nhiệt nhom màu này mòn tham à chẳng ưu tề ho nó ưu tề ho thế bình ban thế và cái nó ưu tề ho nhom nam môn bậc sang bồn ăn rồi gặp pram ăn từ chăn nông bình châu bậc này ưu tề ho chẳng á bình chánh chúng một mục mình nuôi chứng nghĩ mình nuôi chạm chúng một mục mà hộp mục ấy chứng mình cua tê và trâu tô ấy ta bờ mình tự tu vui cha ca này muốn trầm trâu nâng tế chia cặp bây giờ vô hà chứng tự tu chán trâu tô hòa tô nâng kì rập mà mắt mùi mà mắt tô mùi ấy đôi bà nhàm này nhiễn năng bà màn mát bàn chạy nhóm dân cực mở bà màn trâu cục màn à nhìn dông chẳng ô nè môn tư chăn cái tiêu chăn nông bà chốc chăn bánh chai bánh hoi bánh sung bánh chai ấy mấy chênh chồng chung mùa chứng ọt bàn tê nói nhìn nhóm lư ớn lư tái bá nhân nhôm nè vô cái thân tư hai cái thân tư rui bô chẳng như sai nhôm cái na ni môn tự sang bôn ăn tự chăn mù cái thạ trẻ sơ lấy mù cái thạ người cái đài lấy lầu ấy là cái thư ấy thế bô đây ba là mù cái thạ ấy nâng thế nhìn nhôm chẳng chăn sốp mà chăn ấy chậm chúng mua mà hộp ấy nó như nhóm nâng bàn đây sáng nè để xong nhận nhôm vô tao nâng ạ nó cru hơn chân hơn đấy nhóm tru lấy lục thu ấy thu mấy bạn đang từ lục thu vợ cho máu thu từng ở bỏ đã rồi tao thu bỏ chăn ấy bên tao stop ấy bàn dù bỏ mán nữa dù mà ngày nâng bà bánh nhà này nhìn lâu ta stop ấy bàn bày ngày rồi bật lát lâu mới bà thu mến bỏ mà anh pram khai nói vậy nhóm tại mình tên miền anh ấy sang ở thên tế ọt bàn tế bà lúc thuôn khăn ông bà huy này nâng chồng mục mà hôm chứng mà nè chứng đời chả nhìn nhôm vô chừng hành vô ấy tới chàng ta rập à ở ngày nay cái nào bàn sao từ peng bà hai từ peng mà chu khát đạt ấy chứ cái này rải rạp rạp lục bùng chặt này nghe mà từ lục nó ọt đằng nó nhộm rồi mình ấy lục nó chưa được suy nghĩ từ po ấy tam kỳ nó trâu nhận nhộm đạm môi đời tham ấy nâng tổ bà mán rồi chạy nó ngày đêm trâu anh ấy học tì anh ấy na cha cái đau cha mình cái đau nó cho cái đau rồi tới bỏ ta đâu cái đau rồi bỏ cái đau bị cào mà chết à không nó cái đau tiệt mau cào tới có cái đau mà xa tiệt nó chưa ra nữa bỏ nắng trầu tàu hoài tới nhân nhom hai cái thành tử
rồi anh sang nâng ngàn na cốt được bài chế bàn thì thu có bàn mà này bài dài có sao tập pi được thì có tì buồn liệp sự cà rạ đôi sờ bằng sờ bài trai gì vô nhịn nhom tan để thưa bận tẹt khả năng nộp tiền bị chạy buồn ấy nè bậc kinh chuyện na bậc kinh sờ bằng bậc kinh chụp po chụp liên chụp trai ấy vẫn đó nhịn nhom bỏ nâng tục đạ bàn để đọc ngày để hồ bị đọc ngày treo tàu phơi bị tục bị cạp ấy nâng à thất than ấy nâng ơi bà dương tục vú ở bỏ nâng tới chuyện này sự kia và nhận nhom đăng thêm đăng sẽ này sự kia mình kia thế cả nam đăng thế cả bậc kê lo nâng rương bàn lâu đề nãy nhận nhom vô tục bậc kê từ ấy tới lúc tục đạ bàn để đọc ngày để hồ bị đọc ngày treo phơi tạm cách bệ hội này tại bệ nhiệt nhóm vô cái thành tập bệ kênh hải rồi bà, rồi bàn mán pram khai nà tàu ạn được cột bờ sông chân anh đấy nhiệt nhóm nà tì buồn nâng tì pram trong bờ chọc liệp sự cà rạ đại ca nục nong vật sạc kriem nâng à mà tàu hai tàu bên đi mà rồi trai ưu tư hò dân á thầm á lưu tư mà rồi trai dân chọn chạy là bọp đài ấy tư cho môi bạch bạch nhà mà nây nhiên ấy tư tục phải trai ấy mà quật cô ấy mà ấy bạch sập bạch kênh tàu lô cơ nông tư nâng lô quê bạch kênh ấy nâng quê bạch kênh bạch xoăn nơi xa kriêm nâng rùi dài ấy nâ à tham à tự tìm tiếc bài chay à mà phải trai nữa mà quên ăn bàn thì liệp sự cà rạ đại ca nục nông tia và na vật na bị khổ nệ chăm mà xa nông tì nó miền sét nắng tự tu liệp sự cà rạ nô à tham à tới bàn trầm nó chừng hành bên anh ai nãy nhận nhóm có phần tài này sẽ đáp bà có phần tài nắng nhóm sẽ đáp mình thế nè ông mà làm rồi trai nắng à nhóm bằng bảy nhà này nhấn lúc vô vô tập bài sắp tới từ về bậc kinh bậc sàng mà phải trái tuần về để ai cắt máu vật cầu bàn nhớ nhóm vô lễ tới bờ về thay đo sàng ấy bàn lục nào nâng ấy bậc sàng nào nâng ấy tham miên sét để dùng nai vô tu nội từ sầm lót cầm riềm ấy tiên vô màu ắt bàn để tại mình tên về mà ngày này sẽ đào mà thì họ nói như nhau vì sao nói lâu lâu mới chứng tụng phải trai tới vô tập bài sắp ấy tới bàn nghe nhau không bàn à nó mẫu từ này chào với miền ấy tiết nghe nhau không à nâng an này sáng bật sáng lâu cho nhiên nhóm bạn ấy nhóm bạn ấy an này sáng nữa bạch chữ bắn nữa cái tàu mộc nữa an này sáng bạch chữ bắn nữa cái rồi bị chập tê sơn à tức bạn tự tu an này sáng chết sơ đài nữa bằng bè bà nhà này nhiên lâu tự tu lấy nghe này nữa bỏ nó chết sơ đài nữa bọn nhiệt nhóm bọc bạch chết tận nà tặng bay nâng ra xa ở bàn chỉ đẹp lá môn ai nâng nhiệt nhóm lưu ta program bằng hoa tam bọc bần sừng cung nâng tớ nhiệt nhóm đăng tớ có một chỗ ruộm chân nâu nít tạch nê tớ bảo bình nẹ mau môn môn nâng chả ơn tớ ở hai gật tớ lọc tớ vĩnh bên gật bán chỗ ruộm chùm náy chùm môi bảo ăn cổ rù nâng rùi ai nâng nhiệt nhóm nhiệt nhóm châu rồi hết bên màu mà xà tiền nhiệt nhóm khác gật bàn châu rùm nó gật ăn bàn máu gật châu rùm trả ơn rập chừng biên mình ọt tề bò bên bà mán là nâng chạm chạy sơ đầy nói nhiệt nhóm nè chân đôi chùm ra anh bô nhiệt nhóm chân thá bọn gật thân là tiền ní chỉ tiền muối xùm ra mình tập bậc kiến tập bằng sáu bài trai chỉ vô bản năng thế vật thụ cả thân mình bay nâng gặp bệnh mến bản năng cao bị nâng lui cả phải chạy để nhận nhom châu nâng chía
bò rì hoa rứa cậu bò rì kha om cả thân nâng tê và thụ đầy dân vô tàu quê và kết mới là bò bay nâng và thụ bay nâng nhận nhóm đằng ấy nè bò bay nâng nè và sẽ bắn chạy vó sáng cả đầy nông chân nào bay nâng môi nà cả bàn nhìn nhóm nghe thơ đấy cả thân nó và bà ta bà sang ta đã và bà thơ thơ mình trầm trấu mình làm gì cả thân đề nhìn nhóm thơ cả thân là kiên đạo bà sang thơ cả thân là cầm thân là thà là cạnh nâng và bút lục ạ này nhàn nhìn nhóm vô tục thân là tiên tới về thoại sang tới chọc à ai play đó thì dân bọn ai xem xế dân về hay dân chôn bà kênh tiền mình dẫn nhìn nhóm hay cái thân nó mới có về hỏi mình chôn bà kênh tiệt tử dạng mạch đấy nhận nhóm mình chung ngọt lấy chung ngọt lọt chung ngọt lọt chung ngọt thầm mình nhà mấy cơ mình bà kênh và cho nhận nhóm về rồi hỏi về đáy về chạy bồ đại nhận nhóm mình tự bà kênh nó đại xã ta cũng ói chấp nâng bà cuồng men hai cái thân tao tao bậc kén trao thì ca cú sốt sẽ đâm cho quen vậy thế cứ tới bậc kén kén này nà bậc sang nhận nhom tao bậc kén bậc sang ị măng cả thân là chay và răng xa thì sang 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 cả sắc tê mẹ bạch bài thế nà tê mẹ nó nghe bờ tiền nâng cái thân nâng cái dương phai sầm quật chay võ đó sang ngay sầm quật đại nhiên nhôm vô tới hạ bay đôi chưa sầm quật cao say và pho nhôm xưa sầm quật nâng ở đôi ta khi này nâng và quật cao say và pho gần đây ta say ai đâu à cả nà phê lay nè ấy lẽ cho nông gần nào chầm nông sáng ắt chầm po bọc quần nà mồi là nè anh mình chầm po nà thế nè chẳng nhiên nhôm về hai nó cứ đặt nông chầm nông sáng chào bà ai mình chăm bệnh nào mơ lâu cào cồn mình cào cồn thế ấy cầm ơi đừng kia tha anh đang ban ra xa chết tận na tì pin nữa mong nhận na chết na chết tận na đại dương cầm bông thuế tay chia ra là bên na đại dương chôn na tàu mơ tới dương quật quăng ở sầm quật là ó sợ tập hùm mi sợ đã bắt thay ấy mà trai ấy mà rồi pì rồi ấy nói như nhóm đó lâu cào cồn mình cào bệnh nhôm ấy tôi ra bên dây na phà sờ rên này mà liên mà trai bà man ta ha sập học sập mờn nó như thế không chớ ngà chết nó ngà on sập buồn nà chớ ngà tiên là dương phơ pe nó về mình cá chía sòng tề về tờ chị ấy như thế không phá để bốc lệ tiền hay lục nè cầu lưng tiệt sao bớt sang lục áp lao lục ạ này nhát ơi bị khục mà ăn nưng lục cào chạy tao cào nó nhìn ông sờ cào ớt cào rồi dưng cào cái tiền cào ấy phui nưng ấy sờ cào ớt lục sợi bẹ nưng nè nhom nhận nhom lục cào cầu ngự thân lục sợi bẹ đỏ hà rập bò chả lá rập bò mày ấy ta nhìn nhôm ta châu mơ ta cùi mơ dân mày đều ta hòa thma dân à ồ xa liệt bẹ ở nhôm mơ ấy mày đá nhôm xa bài chết ế nà nhầm mà nhầm xa ếch lạch cà chừng xa bốn dù vừa prù mơ mày tớ nhôm nhìn nhôm dân mày đá và xong cái đấy mày tớ nhìn nhôm đọc ta chạ tớ dân đạ thmày cho sang cái đây bệnh nết tàu mình trầm trâu tam bệnh hôm nay chụp po bệnh nết tàu mình trầm trâu tam bệnh hôm nay trâu trầm trâu ta sẽ bằng lâu trâu sẽ bằng nó như mày nhìn nhôm sliệp bị lơ nó ngọt để ăn đôi nhìn nhôm sliệp bị lơ ấy bàn đấy nè lúc sáng trâu bệnh chật à cha đỏ à cha ấy chênh nó nghe ấy là thật than là tham ấy ấy sát à cha nó có vật chậu tới nó có vật tàu bao nhiêu này hiến có vật tàu ấy vô à tham ấy máu mà ấy nhận nhóm mà sli ấy nhận nhóm sao mà sao mày mơ mơ à phá hà chá đã mày nâng dạng mày nhận nhóm ấy ăn miên sập quất cái su ăn miên rụt ăn miên ấy thế nó nhận nhóm sli hãy trâu chó ngá ở tập khôn là xài cái quạt bằng lâu
chọn ta mình chấp cơ hội thân ạ từ nhiệt nhiệt nhóm. Chân bà giặt bà giành mình tên đại nhiệt nhóm. Châu là tầm mờ nó, hay tì môi tì bí cứ rửa xa, tất chất bằng dưỡng nó ra anh lô. Dưỡng và ạ ôn dập bồn chất nâng tiền là bỏ dưỡng để bàn thoại hơi nè. Dưỡng xâm đau chùm buộc xong ấy, bên đó lột vô kral với mình kral bằng nhóm ấy. Tôi kral bằng nạp xe anh tớ. Kral bằng nạ cha, ấy văn ni dân tớ, mình tớ ấy nhóm. Nhìn nhóm, chất nâng ri ri ớt nghe, lực rồi lên tàu xa kriêm ha. Vật khô chết nó ta vật khô với nhá. Chọp, nó nhìn không? Nhìn không? Lư ớt vỡ. Nâng nâng bạch dịp bần. Ngày à này sang bạch dịp bần bần nhìn nhôm nâng. Bán thử bón tục ở hai. Nhưng à này sang ấy tệ khả bạch nhau xa là tôn. Nó bởi miên nó không nâng oa. Mạch dù mà xong đây nê sổ văn là ta sổ rút bà ta rút xa rút ấy dân ná. Nhìn nhôm đăng oa hai mình chẳng nhìn không? Sát khúc tật khỉa nâng ai. Nhiệt nhóm sát tam nhiệt nhóm tớ và sáng sát tam. Lột dần đầu. Chẳng tớ và bố xâm bol nó nhiệt nhóm bán thơ hẹt. Hẹt ấy bán hẹt nâng ai thơ ở rụp sát. Vừa nhiệt nhóm bán thơ à hẹt rụp sát nâng. Hẹt ấy rụp sát. Nhiệt nhóm mình tinh lê ơi lâu cái nâ. Tinh ấy. Nè, xa băng xa bay trai dì vô nè. Và ông là không mau đã tôi linh ngân lốp lươn chai và không mau xúc cửa. Cô tàu ấy nói nhận nhóm. Nhận nhóm, à là lơ bà lông. Mau mất bật bao xúc cơm đôi. Bà nhau này nhìn mà đại dịch bồn đó sợ hỡi nhóm. Sợ hỡi bà. Tây tiết sợ mên tên này bà. Nâng lưng mặt xông bà ngốm mặt thơm ai nè nhóm. Nhận nhóm sợ hỡi. Tìm sẵn tực hơi nó nghe màu nó nghe bò. Chân tớ đã bò xâm bò lúc. Nhóm bàn phơ à bù. Hết bò xâm bò lúc nàng ai. Này hết đến năm ai rụp sát. Mên bà kênh đã nâng tầm mộc tê. Chẳng hạn nhìn nhóm bà kênh. Nó có ai rụp sát đà. Nhìn nhóm thoai. Xâm bột nâng phong. Bà kênh chẳng hạn nâng phong. Sẽ bù rụp sát đà. Ây ấy tiết. Ây cá mình kào khăn. Nhìn nhóm khăn mục xa để nhìn nhóm ngày nào khăn tôi sẽ lọc chọn mấy mục và mấy bụi máu chân à. Chân bà dương mình kào khăn là nâng chìa bụi này rụp xa đà. Đấy nè, bọc chả tì thli vật ả ràm cái đấy nè, mình đồ dương nó mục xa đất lưng. Mơ bị lệch lúc đó là cả, vì là xa màu ấy, bây chờ ấy nâng nhìn nhóm. Màu mình tha thẳng phát phát tích ọt miên xong bây tập mùi, chả ơn miên bộ lục đạc nông. Này nên nó có lục đạo khăn ông thông giờ ram thông ấy. Mình tập bia thề. Nhìn nhóm tàu vật cả đau ti xa thiên nạ cả đau nhìn nhóm. Nên là khá chi lan tà nơp lo lo mên ấy cho nó. Bỏ tàu chào lô cổ bông ấy tàu tập bia. Ê cả lên tà na tàu cả lên tà na chê rông ni thát bàn xa tà mặt tà bông. Dù dù tàu mên ấy sật tà sân ram. Anh đang ngay xăm bù dù rù bạc rõ à. Xong bụi mê râu ngay màu khuôn dường. Chứng à nam mây nâng ấy nằm máu cá mình miến. Rồi sụp khánh chê vết cụ sở lành chạy à nam mà giang. Nó sẽ đầy sốc đầy cá lăng bí ca mình miến râu cứ. À nam mây nê ai. À nam mô tân đi. Tụ tì giam bê nâu tân cho bê tì tiền. Bị đón ấy ná. Rồi à mô niệm bây đón cho bà. Chân đầy nhiệt nhóm bàn khăn ông bạch chế bọn nâng. Bàn ở các thuộc bọn nâng tục ở hai. Vô chì vật nâng nhiệt nhóm đăng hai tầng ọc nề. Mình chân nhiệt nhóm chì vật mến tiền. Bên sạch đầy xa lạp. Tiền, tiền nhưng mày. Tiền thân xa lạp ngay nà. Ất đằng cho lông nẹ tế. Ất đôi tật nề. Ở nhiệt nhóm sợ mục nè xa lạp ấy nè, bốn bốn đừng ọc nè. Ở tờ mục ở thma đó, đây mình xa lạp. Vì hào xa cuột nè, mình chẳng nhìn nhau. Giờ rộp tốt ngập đôi tật nè, môn nâng kéo dù nè chào chân dân ba nó cá nâng thuộc bồn. Tục ở hai bộ bồn nâng về chuối trục trôn dân bị bạch chế bồn rồi hốt đó. Bạ ra lộn nè vậy nè. Mình chui tập bạch cho bọn ấy nó dưỡng nè, bận bọn ấy, tầng thma tầng nhóm bận bọn.
bạn mình bọn chui trôm trên ốc bật thông đấy, mình mong khui chân bàn đấy. Mình một tế ở nhóm sẽ đạp cao ở đấy, nhìn nhóm bật cách tạm phâu nâng bà đấy. Tạm tầm rồi mà phây nó nhìn nhóm. Nhìn nhóm. Anh đang đây xài bọn về chui trô trồn. Tế thật khoa bọn nhìn nhóm khui gồm chợp đà. Khui đây nhìn nhóm khơi nhìn nhóm làng khui chợp ấy. Đã ở gồm rùi phòng. Lập khơi nhọn nhóm. Nâng mau bị ấy, bọn nâng vật tay chui ốc bật thòm máu về ọt cực cường. Chân nè, bàn ốc cà dân phơ, dân tích tiết tư dân chữ, tích tiết tư dân trâu bắt băng. Nâu cài xăm thì chôn ná về ruột mà gần nát, nâu mà gần nát ấy tớ nhìn nhóm. Nâng bàn ốc cà mà bình bọn gần xa lấy chế phụ, môi chế tôn môi xâm rạp dân tục nọc nông chết sân đàn. Đại dương thật sốt sọt chê từng ọc khăn ấy thầm mấy sẵn tục đôi chất tù diên. Mình chẳng nghe nhóm thật sốt đấy. Thật sốt đó. Thật sốt mình đang thầm mấy nhóm nghe nhóm. Sẵn tục đôi chất tù diên. Tiên tục đôi chìa sư biên à hà. Phi vô nế đôi chìa ấy. À chà chà ná. Đôl văn ní. Và xâm rạp đực hạt thá bằng hái. Lời thực căn lâu khăn này đời rì rì cư cư xa là dân thơ nè bò. Chân dân miên ở các bàn phở bón tục đôi chế bán chục liêng nơi chỉ vịt nâng bằng ca tục ở hai môn sạp. Thật sạp hơi chọp ai. Hay ta chư hơi nâu cái tê là hơi chọp ai. Nói nhận nhóm. Thì miên cầm lăng miên sọc cục hiệp ấy. Thơ hơi cho môi bạch bạch nhà mà nì nhìn ấy tư. Nói nhận nhóm. Từ từ môi từ lâu từng tàu bàn này nó nhầm ná và bàn chui ấy chui ốc bật thăm nhóm men bàn từ vô gật thân nâng tế bàn từ chui rùm chạy nói nó côn côn tôi lâu bàn kịch cu đòi sọc tê nên cái hào thầm mà nục dồn sọc mình mà nục prà sọc cái nè mà nục dồn sọc nâng chui tôi bây sọc cầm nát nâng à. Mà nâu nâng đất đo chợp lợp nâu nâng gặp bệnh mến bệnh bệnh đá. Lịch nâu tì gà lại để bắt đo nâu cùm nà ớt kà ớt tì. Nà chân chui tầng phần này sạch sá chui tầng phần này. Anh à chạ nâng nhận nhóm. Anh à chạ nâng bột tự chạ nâng lực chui. Sa mà chân tơ tàm lạc tập hiếp. Tân mình cũng lặng lúc mô tà lúc thuốc bọn đài nhận nhóm. Mình thuốc bọn tà nhóm nữa nè. À sẽ cái đây là ô nâng ấy, đại dương thuê nâng ấy chứ mua thá bọn đào bà xa. Hãy bọn đào bà xa rồi mê nhầm ra anh đào ấy nhận nhóm. À dụ có bà xa kê chứ mua kết tư dụ cái dạng mơ bô ô cô nâng nhận nhóm. Bà mình bọn đào bà xa ở đây miền gây mau thử ấy nhận nhóm. Vì nà bình này chứ lòng cắt bạch bóng cứ trấu chứ lòng cắt bô ô cô nâng à. Tại bà mau bạch bóng mình mau bô ô cô đôi ớt bàn bạch bóng chừng. Vật cố sức chất khan bán nó nhóm, ôi tập bán mô bộ ở co nó nhóm. Nghe nhóm, lư ớt vô. Nâng ấy nè, đầy máu cái gì chứ, bầm bán mô bộ ở co đôi ớt bán một hạt bán bòn chừng. Vật cố đôi ớt lư vô. Ớt ơi xa lạc tới vô, lư hay tới nè. Nâng nhận nhóm, nhận nhóm, lư ấy vô. Lư thầm ấy, máu ta bộ ở co nâng tớ. Mà bị ấy nhận nhau, mà bị khá lâu bàn thơ tiền nâng ai. Tiền nâng chỉ bút nấy, cả chọn chấp nấy, môn sân này đã xạ xịt. Nếu ai tiến chứ mua thầm mên sân này mùi ai. Nói nhận nhau, chứa nhau ai thơm à xạ mờ mờ. Bởi kê lâu xạ mờ, nếu ai mình nâng ai môn sân này mùi tệ tiền mệt. Mình chọn sạch trời. Dù ớ. Vô là nấu nhìn nhóm. Vì vô là lấy tích đầu nà tiết mà này hài nó bỏ ạ nó mô tình đi. Nó gửi nhé khả lăng chân kê. Ú nó ngờ. Nà ta bị bây đoàn tiết nó khả nè nè. Chân đạo bò bò đạo bài ấy chả nó côn côn. Nà chân bình năng cho nó nhìn nhóm. Rồi bị bệnh bình lịch sẽ cái đầy dàng nà. Mình gặp ở chìa sài đào bà cạ nà. Bà xong cực ơn nhìn nhóm tầng o. À cái xong khăn tay tô xa nó tốt cực dàng. Dù tay chùm nịch là o chùm nịch xong khăn bì xe. Dù tay thực kết bạc rịp bạc nông chì vịt. Bà chạm tháng ngày nó nhìn nhóm. Thầm á bàn tư chùm mùi bà ơn cực rú gò.
bạn mà chỗ rùm xâm đầy bà thô ngay nè bạn bà màn ấy có dừng bà chạy để tê xin à màn nó cứ bà kênh tàu bà xăng bà chạy bùn bà nà bà chạy bùn bà xăng nà xa kriêm hãy thế mà vật cô vật ấy thế vật cô nâng miền ai lưu tàu vật cô bà nâng thức bàn ấy chân chạy bà màn nâng nhận nhôm bà ao chất thật bàn bà nà bà chạy bùn và lục chạm mà xa bày khai để cái lệnh khá bạn sẽ ra rập bần rập mơn chuẩn ná mơn đô la có miền đa bần thái chạy buồn vò nà lục nâng tạch ra chuẩn ná bạn mà ăn bì mơn ấy xong mấy nhóm xong á bà kia ôi bì mơn mà nâng chọn bàn bà màn ấy bày khai bàn bì mơn xa nằm ấy nó nhìn nhóm thôi mà sao bà tự cô rê tự ý kìa bày khai em tuần vừa luôn luôn tức chất lực tức bật tây ấy vừa sẵn năm ấy tịch màu nó nhận nhau bàn ô vật sẽ kriêm nâng bàn gót trái bây mơn đồ lào thì hó nè vò nà bà sáng mà sáng chùm nôn màn ấn hà sập ấn nông mơ ấn bây mơn rìl xàm ấy nhau xàm ấn nâng à xàm ấy bà kêu cho bây mơn nâng bên là kết mơ phong nói nhận nhóm men chạm một sát đầm bay từ lui bên nâng đề tại chia rùng quấn sầm ráp bật sang bên chia tha dương ra chín năm ấy bằng kru lục hai từ nâng mình kết tập bị co sang lấy cái co sang thuần thiên bật sang nâng ai nhận nhóm mình đọc mình đa bật sang đất ban miền thuần thiên và nhận nhóm kết tập bị co sang ấy xem thì men tham mình ao co sang tới ở miền cũng liệt kia cũng mọi việc ngại về như thế nhận nhóm lừa án bờ là chân bồi chia bật thọ tê sanh mà nó cứ bằng ao chật từng o kia từ nó nhận nhóm na là miền bụi bị chạy buồn cướp chia to riêng từ ơi thu xa tô anh à đại nhóm prakaranat vơ ai pleang pluat hai khnông prasang chia mà cha som praput prat hoa prasang chia mà cha at nư đại nhóm prakaranat bây giờ sum tăng chất là bây giờ cứ về cường bò được ha bà kênh đà bằng thầm mà cái thực tăng o này bà sum tăng chất chế tân an o này đấy hay ở trong nước cứ bà chạy tesla đòi bằng kru lộ miền bà tây anh lục kru rượp chăm tục đạn chia bà chạy buôn xâm rạp bà ông nâu đà công chăm bà xa nâu vọt sạc kriêm hay nâng không đủ phong đáy bà chạy bàn bị bột bò để sát tư tư đề bà mô bàn nâng nông bê ní cư chùm nuôn mập hay bàm bì mơn bàm bọn riêl hay bò ọ cò dân đạc bà cụp tương ốc bàn chùm nuôn bàt sập mơn bà giả rộp tương bà chạy bột bò sát hay nâng bà chạy kháng bò ọ cò bà mà là xung tăng chất tăng ọc nè đảm bày chiếc bôn chiếc của xoal hay bọn ông cụ có chiếc chùm nay bôn của xoal đồng hà thông thênh để bọn ông cụ lục miên bật tây à nó cụ đòi bật xong để công chăm ra bật xa nó tín nụ bà sô tân năng vật ta nô thò mà tiên năng xa bạc xăm bạc tì căng nợ biên nợ xong kha tăng a sơ vẹ kì gia vẹ hăng hào tô ạn na cà tê ca lê ri cường bò rì kha chật khu nhóm chrát thla lược lăng pra nôm bô chia thò thlay pra bây ọt đâm bạch chật dương khu nhóm chrát thla nà nà nhóm xôm ọt tư thòm ở tiên kpung kpua chom po miệt đa bay đa ta đôn đại sôn song kha
tăng nhiệt tạ ca pram pi sân đàn mà giang tiết sai phòl châm bùa tàu đol sập sát cực than cực tư tàng o tàng cực tàng cực prom than xôm sọc xem xàn đò ráp to tư nhóm xôm prát ná cà chiết nà nà cầm ôi lưng ngông khlau xôm miên bánh nhá dùl thò rạ trừ sầl tiên chuộp nữ khnông chật ọt ạ xôm a nị xong sđạp thò prà xong dùl trong trái lẹ rùm lốt tòn hà sai a sơ vẹ dương khnông chưa chế đòl thá nợ bìa nong xô mạng nổ mô tiện ni bà xông xông gồm chơi là ơn bà kênh tây dịch tiền bà xông gồm chơi nhớ bà chơi bàn bì bình nhạc tất cả bàn đại bà khẳng một phóng đặt một cầu sân móc bà đặt một cầu mình móc bà nội là chân sông trẻ là sập xà tất cả nam mô tịnh địa bồn đằng o khnề tịnh nắp bờ ích tăng phật thị tăng tâm mà hăng khắp bờ mây vợ sơ mây chăn tụ sông phàl này chân đại trẻ là khnông bờ đặt tận trai nục phàl này châu chụp phàl sầm Sa-thu Na sôm chun mẹ phol Chom pua tâu đol Mẹ đa bay đa Con kru opa chia Dây cha Con yết tay ca Chị đồn chị ta Ruột nâu kday na Lúc mà cha chạy than Sôm chun mẹ phol Cậu sao can can đó than phật tục giang cảnh chạy cổ xa lạ cảm mang cả tạp bàn kệ ra giang mẹ mẹ ca dễ nạ vía cha mẹ nạ xa sâu cả tăng dễ sát ta sanh dị nào a thạ dễ chạ sát ta a sanh dị nào cả tăng bó nhạ phật lăng phía kỳ phía quán tổ tế dê tăng cả tăng sự vị tị tăng tân năng phó nhạc phật lăng mẹ dê chạ ta thạ nẹ chia non còn thoa nị vệ đã dùng xa bê lô cam hệ dê sát ta chi quán ta mẹ non nhang phó chá năng xa bế lạ khoan tộc mẹ mẹ chê ta xa tê xô mạ nụ mô tẹ ni nà xông thay lại nhầm nò bà quân dạng chữ trừ chung bố bọn cừu đại bàn ạ nụ cừu nè nè môn mọc bà tiên bà thò tê xa nà nữ bọn cái thân cái tiền là một đồ bỏ coi dương bốn bốn xong cào láng là bây tùa bọn cừu mà bà là dân chọc anh á hãy sai trên tôi mà nhé sai